Aphrangsi Karbi Anglong singing superstar labangso kejapon lin abangphu bangphi atum aphan neli ahin pen ning aklong kardom pajirlo. Lapen puthot pini dak chetong rapet aluhi kakethe keding atum lapen kachepate alun sepo lun sepi atum lapen kadokave lun lapen tang aphan kachinghon recording atum, nanglitum kadokave aphan neli Karbi Jutang Asong ahin jutang kachinghon akardom nangpiklo, kardom. Pini labangso asai angdeng along nangkachetongdunji aphan, nangchetongdunji nangji pusi neliphan nangpulo. Pen nangkachetongdun nangkok alamthe abang kelang neli pen than thanlo, pen thanlo. Pini labangso akachepate along Karbi alun barim aphan ta kapangrong pon do. Si penang anat kethurmi alun sepo lun sepi atum Karbi kedun ponji aphan kachesik ta do tahai ko. Si laso aphuthak neli kethan nang tung lahenlo. Ilitum anuttin alun sepo lun sepi lapen lun atum sita ahokpet nangli lun puji lun alamthe pu. Kaningje alamthe, lun alamthe kacheprek the. Lasi isi alun along ajirti nangkungting alun along koson alam si kepacherap pon nangji ma, halabangso aphuthak abangke ilitum lun barim along si nangpon. Lasi non along penang an alun ke sonsi lo, kani alam pensi ati-ot pipon chot, lapuson alun nangke-ong. Seta lun ke amethang jung do. Tela amethang jung jung alamthe. Jongsi lun sonse pon nangji puji pon nangji pulo tangte lun barim abangke akecharli abang akenangsot thepe. Ladak Kadam Asar lapen ke nangli Bong-oi alun, Tu a-e kethan, Jili alun, Bor-et alun, halahai kadokave alongsi Karbi atum lam achu abang pedido. Laso pen angbong nanglitum jongsi kabonda kachepathek paphrang chengji pulo tangte Bong-oi alun abang thekser nangji. Seta labangso Bong-oi alun helo lun akleng. Oi alun helo lun akleng. Karbi akhei along lun nangplangple aphrang, alun ave alam ave akai ahut, Arnam pharo atum kachingvai ateng pen Rangsina Sarpo aphan pinkhatsi Sing Mirjeng la Nong Mirjeng aphan pirthe pavangsi lun nangpathanlo. Halabangso lun nangkethan pirthe kedo a-Karbi angbong pen lun kedengdun cheng abang pulo tangte Longbi Chidu Klengsarpo atum henlo. Si Longbi Chidu Klengsarpo atum ke risomar. Lasi Arnam Amei along lun kemandun cheng pen lun akur nangman cheng ke Karbi akhei along ke risomar atum. Seta pini abang nangpalipha. Pini abang ke ove kimi risomar atum vangsi lun barim thekthedet. Akesar atum vangsi ro. Lasi Karbi atum emethang alun alam kosonsi kepachethang pon nangji abangke lunsepo lapen lunsepi atum arpu thepik binong. Si lunsepo lunsepi atum emethang alun barim sami pon nangji. Pini theklonglo Zubeen Garg anong chethangte. Alangli penang alun kimi alangli lun pen aphi alangli chemathalo. Pu kali, ne ta inut alunsepo lunsepi pulote ne methang akhei alun barim chethek nangji pusi alangli Bihu alun pen chenglok, duko git ko-an kedo alangli penang alunsi. Non abangke lapu-ansi nangchemanlo, Zubeen Garg kelun alun henlo, Bihu alun ta ahok alun kitin. Lasi penang an Assamese, Oxomiya along Kethek kere atum Zubeen Garg pen kachingkir nangkok angdeng an nang kali. Zubeen. Nangche Bihu alun lunji putangte choklim pen lun. Bihu alun kelun Zubeen Garg abangke kepali pon kedo. Abang ke-ongdung ke Bihu abang abari abang nangkak ke son. Zubeen mathalo. Ahok. Ahok lo. Ne Zubeen ajoine pen Bihu alun abangke pavir ingtungte. Pusi angbong along la Bihu alun lun-et ta dolo. Sapi matha dolo pu kali. Ne ahokpet Bihu alun ate-ot binong, lokogit ate-ot binong ne lun nangpo pu mathasi alang lun pen. Pini Ohomia mate Assamese atum along alun barim amokha abangke puthot kangtur pangtur lason theklonglo nelitum. Thik lason thakthaksi itum theklonglo. Jyoti Prasad Agarwala, Bishnu Rabha, lapen Bhupen Hazarika. Alanglitum kaboche pon alun pangbar lang pulo tangte thekdam longji alanglitum along ahokpet abarim alun alamthe lapen ate-ot angning do. Thik lason thakthaksi Karbi akhei along sitame do. Penang an atum lun nangtoklo, nangtokbomlo, penang an lunsepo, lunsepi nangklang. Seta ilitum ove kimi atum kamatha kaparsik nangji abang kalanglo. Nangli lun kimi, ate-ot kimi nangli pipon tame. Pat pipon nangpo. Seta jonghe ajat le pipon seta lake Karbi alun pu abang nangtin nangji. Karbi angning do nangji lun along. Nangli keningje alam, nangli kelun alam, lun along kepachopon alamthe, nangli kevungpon ate-ot, halaso along Karbi angning kosonsi kepadoponji ma, lalo pulo tangte itum lun barim ate-ot charli nangji, lun barim alamthe itum charli nangji. Lalo pulo tangte, ilitum ahokpet, nangli ove kimi alun, lun kimi le bonta pon seta, Karbi alun pu angning abang longponpo. Lasi neli ningje nangbo-elo. Neli ningthe, pini harmony alang methang ta penang an lun lunlo. Pen ningkanvang ta labangso Karbi Riso Nimso Sar Rong Aje along ta achatai masi latum aphan pek ta sunan ladak alangtum aphan kepachechek chek. Si alangtum aphan choro re-un-e. Si nanglitum kadokave sitame kevangjilang arni Karbi akhei jongsi pirthe sining dun tik an Karbi akhei ta ringdunbom nangji pulo tangte, ilitum alun, ilitum alam, ilitum ajutang, ilitum alammet, ilitum apindeng sumpot, labangso kacheraikom, kapachihung, lapen kapachingthurpon along nanglitum ajakong nangkacheharjak pen akenangsot thepik. Ningjesi, piche pen, than than pen ilam pen toni kok.